Santet. Ya elah, pilek banget. Gara-gara dilep-lepkan ponakan gua. Ya elah, gua ajak jalan-jalan masih kurang terima, gua masih dilep-lepkan. Bagus ya. Dia orang tahu gua balik sama bini gua. Kagak tahu, nyak-nyak dah mancingnya. Lah gua dah sial ponakan gua. Bapak lu. Sinilah dulu. Sini dulu, mau dipanggilin. Sini, Be, mau dipanggil. Kenapa? Lah kapan ini gue belum bagi duit dari pagi. Belum masak, malah gue lesu. Ya, gua duit dari mana? Ini gua pulang apa nih? 20.000 dapat apa sekarang? Itu gua makan nih, tuh 20 nih, nih. Tuh, tuh. Belum beliin apa kayak dah. Aku makan bang pisang lu dah gua. Untuk minta madang macem-macem lu ya, nih duit 20.000. Ora, bagian gua makan di bang pisang. Bagian gua kasih terasi doang lu, ntar lu. Abang mah tega banget. Siang-siang ini suruh beli layangan, malah panas banget. Ceng, Mau kemana? Lagi mau beli Layangan. layangan. Ambil dulu apa panas banget ya. Ya, ini buru-buru. Lo kemana lo? Beli layangan. Beli layangan. Ya, ini Ayo. Ntar gua kerjain lu. Dendam gua yang kemarin. Mampus lu. Nah, lepas ini gua nganter bocah. Gua hancurin nih, gua sekarang gua beli gelas. Dia paling banter kan pakai kenur nih bocah. Lebah ini dia sekarang gua elek. Udah ngitung habis. Hitung empang. Lah, emang? Iya empang kita ada berapa biji aku hitung-hitung. Lah 4. 4. Lah itu gampang banget ngitung. Ceroboh kalau ngitungnya, kalau ngitung mah kita lihat dulu, kita pikirin baru kita hitung. Ah, aneh deh. Iya, 4 ya. Iya. Ini adek lu ngomong-ngomong lama juga beli layangan. Mana beli layangan? Oh, ini ntar tungguin deh, ntar gua balik. Mau beli di mana? Tuh di situ di warung. Ini air tuh. Apa lu gua suruh ngepanin ikan? Udah, di mah buat makan mah. Itu? Lagi minumin akan seret. Oh, iya. Nanti diseret makan. Tadi minumin. Habis mam. Sekarang kasih minum. Aduh. Ntar kalau udah begawe, baru main. Iya. Nungguin adek lu. Itu terus minumin lagi bahan lu. Mana? Lu ntar mati seret. Iya. Gue nungguin adek lu. Ntar rupanya main layangan lu sampai sore. Maunya lu. Iya ini lama amat ya. Panggilin nah, abang. Bang, abang. Nih bang, layangannya bang. Tuh adek udah balik tuh. Udah jangan minumin be kembung ikan gua. Lihat bocah balik ke layangan tuh. Mana? Sini. Ikan gua kembung minumin be. Jangan mbak, haus. Udah, main-main kita. Jangan pada berantem mainnya. Ya. Ini anu gua tuh. Di mall punya tuh. Jangan lu jangan dibeliin bang. Kemarin ponakan ngejain gua. Sekarang dia gua kerjain. Beli gelasan nih gua di Semel bagus. Mampus dia gua kerjain. Oh, lu bocahnya. Ah, gua kantongin. Ah, gua dicurigain bisa ketendek mu jahat bae. Lah, lu masih di sini belum pada main. Bukan dari tadi lo. Adek mau kemana? Mau main. Yuk mandi yuk. Pakai gelasan apa kenur? Wah, ilah kenur doang tuh. Benar. Lu layangannya berempat. 3 sianan Iya, aja deh. kagak. Udah, pegangin anu deh. Tapi bagi ntar. Ya udah, we. Yuk, main di lapangan yuk. Ah, Awas, licik nar. tuh lihat mana sih? Tulang. Enggak ada. Gelasan lagi. Enggak. Yuk, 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 yuk. Di lapangan yuk, yuk, menda yuk. Bisa belum lu? Udah. Udah. Ntar lu tungguin. Yuk, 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 yuk. Ya, Gua miring sebelah tuh. Yuk. Ntar enak. Padu ya. Nah, ini nih lagi banyak angin, pasti banyak pada main kan layangan. Kita pindahin duit yuk. Yuk, ayo, wilayah kita. Enak banget dia main layangan di sini. Kelihatannya ada mangsa nih. Ini kita tungguin. Yuk, kita main layangan. Aduh, mana? Main layangan. Main layangan di mana? Di sini. Iya. Gitu. Emang bayar? Belum bayar lah. Ini emang bebas. Tapi sini kan udah istimewa. Ada blowernya, blowernya gede. Satu biji goceng. Kalau mau, kalau enggak silahkan. Bagian asal Iya, nah, iya begitu. Nah, udah nih ya, saya ya. Kasih aja. Tuh, ya, bagus, bagus. Lo. Gua main layangan doang. Oh, ini tempatnya. Wah, kurang 2.000 itu. 2.000. Ini kurang. Pada apaan ini? Cuma bayar deh main layangan doang enggak. Ngapain? Mau masuk? Masuk mana? Lah, emang apa? Yang punya bapak moyang lu ini. Enak baik bayar. Pokoknya kalau main layangan sini bayar. Enggak, gua mau enggak bayar. Apa? Tuh, Saksi. bayar lo. Hah? Ya, Dek. Udah lu diem. Ndek ngambil duit. Pegangin. Ndek ngambil duit. Balik lagi Ah, nih. ya sono. Gua tungguin. Ya, gua tungguin sini. Maaf. Duit yang 20 tadi mana? Apaan sih? Udah gua pakai dulu ntar gua gantiin. Kapan buat beli lauk? Udah bagian Bang? gua. Kita Mana? Gua mau bagian dah. Tuh. Dah. ntar gua madang apa ini? Udah tungguin gua. Ntar gua balik Gua lagi. madang ini. Bagian gua. Astagfirullah. Jangan mewek. Iya, kecil mewek makanya. Mau main layangan di sini, bawa modal. Enggak enak kagak nyangkut tempat yang luas. Mana deh lu? Ayo, ayo, nih gua bayar, goceng. Ntar lu, ntar. Ada yang kurang. Kurang nih kayaknya. Itu Itu goceng. 1, 2, 3, 4. Itu mah jangan dihitung anak bae, lu mau gua anuin. 4 kali goceng 20.000. 20.000. Kurang 15. 20.000. Ndek enggak main nih, 20.000 ndek bayar. Tuh. Yuk, masuk. Boleh nih sekarang masuk ya. Sampai maghrib. Udah, sepuas-puas lu ya. Udah. Ini taruh nih kali kalah nih. Pakai gelasan, Dek. Dia mau tipu. Lu apa lu layangan gua, hah? Biasa banget lu. Lu rusak bae ah. Orang lihat deh. Diinjek. Biasa banget udah rusak lagi bae. Nih, kita. Biasa banget teman dia rusuh banget lu. Orang lihat deh, orang ada angin, layangan singit. Nih. Layan deh nih. Ayo terus. Nah. Dah lepas. Ya ilah megangin sih begitu. Bener nih. Bagaimana? Begini nih, begini. Ini kerja bener nih. Nah, tuh. Nih, diam. Ya. Astagfirullahaladzim. Ngikut-ngikut. Lepas, lepas. Nek ngapa lari? Ya ilah yang mana keponakan gua pada kagak bener dah. Ya Nek lari kan. Gua pengen aja. Lah, mana dia apa salah baik ah. Lah emang apa deh? Dia baru kan aku disantak dari bawah. Nah, udah pulang pusing punya ponakan pada gila. Habis belum main olahraga. Olahraga gue sekalian. Op, op. Ora lu kesini. Lu pas mau kesini. Pulang. Munduran dikit. Ada blowernya, blowernya gede. Pokoknya satu orang goceng. Blower. Op, salah. Bagian gua kasih terasi doang lu ntar lu.